Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum selam. Aziz ve muhterem cemaat. Bayağı vaqıttan berli siznen körüşmedik bu kürsüde, bu camide. Bugün qısmet eken, siznen bazı Quran-ı Kerimden ayetlerni oqup añlamağa tırışacaqmız. Men belesem, oqudığımız, añlamağa tırışacağımız ayet-i kerimeler bizim kündelik yaşayışımızğa da ışıq tutar, yaşayışımıznı, yolumıznı aydınlatır. Zaten Quran-ı Kerimniñ de vazifesi bu ya, yani kelme sebebi bu. Amma biz ne qadar yarıqtan faydalanıp olamız, o ayrı mesele. Quran-ı Kerimni oqumaq. Bu, elbette ki, ruhumızğa bir ğıdadır. Ğıda degeni, bir pişşa. Amma bunıñ ile beraber ayatiy bazı meselelerimizge de cevap bardır. Ve Quran-ı Kerim ayetleri, Allahu Taalânıñ buyruqları yaki nasiatları bizim ufqumıznı aydınlatacaq, ufuq, gorizont, bizim ufuqımıznı aydınlatacaq, kenişletecek maiyettedir. Allahu Teala Quran-ı Kerimni endirmek ile ve İslam dinini cibermek ile insanlarnıñ em ruh, em de añlayış olaraq inkişaf etmesini maqsat etingendir. Yani musulman olmaqtan maqsat Quran-ı Kerimni, Hazreti Muhammed aleyhisselâmnı qabul etmekten maqsat, kelime-i şehadetni aytmaqtan maqsat, başqa bir baqışnen dünyağa baqmaq, başqa bir baqışnen olıp keçken adiselerge baqmaq, olarğa qıymet kesmektir. Elbette ki, Quran-ı Kerimniñ böyle bizim ufqumıznı kenişletecek, mefküremizni, dünya baqışımıznı deñiştirecek sürette oqumasını bilmek kerek. Bazı hadis-i şeriflerde Peyğamber Efendimiz ayta ki, bazı insanlar bar, Quran oqurlar, amma boyunlarından ya da başlarından aşağı o keçmez, dep buyura. Yani tek ağızlarınen o sözlerni telâffuz eterler, proiznosit eterler. Amma yüreklerine inmez, içlerine, ruhlarına siñmez, dep buyura. Demek ki, bu şekilde oquğanlar da bar, onı da añlaymız. Quran-ı Kerimniñ bazı ayetlerinde Allahu Teala buyura ki, bu Quran ile bazı insanlar hidayetke irişir, yani doğru yolnı tapar, Bazı insanlar da yoldan çıqar. Bazı insanlar da yoldan çıqar. Demek ki, mesele yaqlaşuvdadır, bir insannıñ Allahu Taalânıñ sözüne yaqlaşuvındadır. Eger bir insan aqiqatnı tapmağa istep yaqlaşsa, belli bir daa evvel özüniñ aqlındaki ustanovkalarnı bir tarafqa qaldırıp, biz bez predubjejdeniy deyik buña rusça, Quran-ı Kerimge yaqlaşsa, o bir yaşayış, hayat suvu kibi onıñ içine aqacaqtır. Amma eger de onıñ aqlındaki bazı fikir, añlayışlar, Bar iken, o Quran-ı Kerimge yaqlaşsa, o vaqıt özüniñ fikir, añlayış yaki pozitsiyasına Quran-ı Kerimden destek qıdırma maqsadınen onı oquğan olur. Yani özün ruhunı Quran-ı Kerimge ayarlamaz, yani oña uyğun alğa ketirmek maqsadınen yaqlaşmay da, Quran-ı Kerimdeki ayetlerin özüñ fikirlerine temel etmek ya da özüñ pozitsiya ve davranışlarını opravdat etmek maqsadınen yaqlaşqan ola, elbette ki, Quran-ı Kerimden iç bir bereket tapalmaz. Yani bu Quran-ı Kerimni oquğanda bizim yaqlaşuvımız, pozitsiyamız aqqında bir qaç söz. Şu künlerde ya da soñki vaqıtlarda deyik, bazı maddiy veya maneviy, maddiy, materialno, maneviy, duhovno, bazı sıqıntılarğa, zorluqlarğa maruz qaldıq, oğradıq yani. Er kesin bir ruhunda sıqıntı bardır, ya da çoqsınıñ deyik, olmağanlar da belkim ola bilir. Bir ruhunda bir sıqıntı bardır. Bazı vaqıt maddiy olaraq da bazı sıqıntılar çekemiz. Endi er kes, elbette ki, özüne ne içün degen sualni beredir, ne içün böyle oldı, ne içün olğan adiseler ola, başımızğa bazı böyle şeyler kele. Elbette, bu sual musulmandan çıqqanı vaqıt Allahu Taalânıñ qaderini yaki taqdirini tenqit, kritika, maqsadında degildir. Yani ne içün Allahım, bizge bularnı ciberdiñ ya da yaptıñ manasında degil. Çünki o, bu şekilde yaqlaşuv mümkün degildir, musulmanca bir yaqlaşuv mümkün degildir. Allahu Taalâ Yaratıcıdır, istedigini yapar, her şeyniñ saibidir. İstese öldürir, istese tiriltir, yaşayış berir yani. Bizim ondan ne içün yapasıñ diye bir sorğu-sualge çekme aqqımız yoq. Amma bizler olıp keçken adiselerde, adiselerni añlamaq maqsadınen, belkim bizim bir yañlışlığımız bardır degen manada bu sualni bermemiz doğrudır ve kerektir. Çünki Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyura ki, bir tiken bir musulmannıñ ayağına batsa, yani kirse, onıñ, dey, bir günahına keffaret olur, bir günahını siler, dep ayta. Demek ki, biz bundan añlaymız ki, bazı acılar, bazı zorluqlar ve sıqıntılar insanlarnıñ günahları sebebinden olması mümkün. Ve öyledir. Demek ki, bu günahlarnı bir araştırıp tüşünmek, elbette ki, bir musulmannıñ vazifesidir. Olarnı tekrar yapmamaq içün. Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde daa buyura ki, Lâ yuldağul mu'minu min hucrin merrateyn. Bir mümin, inanğan kişi, bir teşikten, yani yuldağu demek, min hucrin merrateyn, hucr bu yılannıñ ya da kertenkele deymiz, yaşeritsanıñ yaşadığı bir qobaçıq, ufaq yuvası, andan eki kere tişlenmez, dep buyura. Yani bir musulman, inanğan bir kişi, bir yılannıñ özüni eki kere tişlemesine izin bermez. Yani bir kere yañlışlıq yapar. Biz onı ata sözümiznen şu şekilde aytamız, bir tırnavuçqa eki kere basılmaz deymiz. İşte mümin firasetli kişi. Bir tırnavuçqa eki kere basmamaq içün anda tırnavuç olğanını körmek kerek. Onıñ içün de tüşünmek kerek, elbette ki. Bir kere bastıñ, ayağıña kirdi, avurttı, sıqıntı keldi saña. Ne içün bu sıqıntı oldı degen sualni özüñe bermeseñ, ekinci keresi barıp basacaqsıñ. İşte Peyğamber Efendimiz bu hadislerinde bizlerge bizim ufqumıznı, baqış açımıznı bu şekilde daa ilerige alıp barmağa maqsat edine, men bellesem, hadis-i şeriften eñ azından menim añladıqlarım bunlardır. Endi, elbette ki, bizler çoqsa vaqıt bu ne içün degen sualni bergenimizde, özümizde bunıñ sebeplerini qıdırmaqtan ziyade özümizniñ tışımızda bunıñ sebeplerini qıdırmağa ıntılamız, adetimiz öyle. Ya da insannıñ adeti öyle, tabiatnıñ kelişi öyle olğan, insan özüniñ tışında daima qabaatlı qıdıra. Biz de em insan olaraq, işte em halq olaraq özümizniñ tışımızda daa ziyade qabaatlı qıdırmağa areket etemiz. Amma, elbette ki, birinciden özümizge aylanıp baqmamız kerektir. Er şey bir imtiandır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde, şimdi ayet-i kerimelerni oquycam, bir parça bir kiriş yapam, ne sebepten oquğanım añlaşılsın diye. Allahu Teala buyura ki, siz bu dünyadan imtian etilmeden yaşap keçecegiñiznimi tüşünesiñiz? dep buyura, imtian etilmeden. Yani yüregi doğru olğan, olmağan, samimiy olğan, samimiy olmağan, cesür olğan, cesür olmağan, bularnı bir-birinden ayıracağı bir imtianğa tabi tutulmadanmı o bir tarafqa ketecegiñizni tüşünesiñizmi? Yoq, öyle olmaycaq. Mutlaq. mutlaqa Allahu Teala bir imtianlar yollaycaq ki, kimniñ cesur, kimniñ qorqaq olğanı belli olsun. Kimin doğru aytqanı, kimin yalan aytqanı belli olsun diye. Kim kerçekten Vatanını seve, kim sevmey, o belli olsun diye. Ve ilâhre, ve ilâhre. Onıñ içün imtianlar kelecektir. Bu olacaqtır. Bu dünyanıñ qanunı öyledir. Günahlar ve Allahtan uzaqlaşuv dedik. Bir mesele daa bar. Bu nasiat meselesi. Elbette ki, birinci nasiat bu bizim sözlerimiz degil, ya da menim aytqan sözlerim degil. Birinci nasiat bu Quran-ı Kerimdir. Quran-ı Kerimniñ bir adları, adından bir danesi de zikirdir. Zikir. Zikir, söz, nasiat manasına kele arapçada. Quran-ı Kerimde Nahnu nezzelna zikra dep buyurıla, meselâ, biz sizge bu zikirni yolladıq. Siz tercümelerni oqusañız, anda Qurannı yolladıq ya da kitapnı sizge ciberdik dep tercüme etile, nispaslali Koran dep tercüme etile, amma originalında anda zikir sözü keçe. Zikir de añmaq manasına kelgeni dayın nasiat, hatırlatma, hatırlatuv manasına da kelmektedir. İşte, Şu nasiatlarnı da pek diñleme adetimiz maalesef yoq. Şu bir baqış açısı ve mefküreniñ kenişlemesi, dünya baqışınıñ deñiştirilmesinen alâqalı doğru-yañlışnı seçip alma qabiliyetini inkişaf etmeknen alâqalı bazı ayetlerni men oquyım. Estaizu billâh, Men yettaqillâhe yec'al lehu furqanen, dep buyurıla bir ayet-i kerimede. Kim Allahu Taalâğa teren sayğı duyup, Onıñ emirlerine qulaq berse, men yettaqillâhe, yani taqvalı olsa, bogoboyaznenn dep tercüme etile, amma o, Allahu Taalâğa teren ürmet duyaraq, Onıñ emirlerini yerine ketirmege tırışmaq demektir. Taqva. Yec'al lehu furqanen, biz oña furqan berermiz. Furqan nedir? Furqan. Tatarcada biz qullanamız. Bu farq degen sözü. Ya da ferq dep aytamız bazı vaqıt, yani razliçiye, ayıruv manasındadır. Furqan demek yahşınen yaramaynı bir-birinden ayırma qabiliyeti, sposobnosti, demektir. Furqan. İşte, eger insan kerçekten Quran ayetlerini, ayetlerini göñül qulağınen diñlese ve o emirlerni doğru añlap ayatqa keçirmege tırışsa, Allahu Teala oña furqan degen bir qabiliyet bahşış etecektir. Hazreti Ömerniñ laqabını hatırlañız, cemaat. Hazreti Ömerniñ laqabı Faruqtır, Faruq. O da bu sözden kelme. Ve Hazreti Ömerge bu laqap ne içün berilgen edi? Adaletli olğanı içün, yani doğrunı seçip alğanı içün. Meselâ, hatta islam tarihçıları der ki, Hazreti Ömer 20 yer bardır ki, öyle, meselâ, Hazreti Ebu Bekirniñ yaki başqa sahabelerniñ, bazı vaqıt Peyğamberimizniñ de bir fikirde olıp, bu içtihadiy meselelerde, elbette ki, Allahu Taalânıñ böyle olacaq dep emir buyurmadığı meselelerde, yani oturıp körüşkenleri vaqıt, Hazreti Ömer farqlı bir körüş beyan etkende, Daa soñ onıñ beyan etkeni fikir yaki körüş doğru çıqqandır ve hatta Quran-ı Kerimde bunıñ alâqalı Hazreti Ebu Bek, Hazreti Ömerniñ fikrini tasdıq etici ayet-i kerimeler de bardır. Meselâ, Bedir cenkinde esir tüşken bu müşriklerge yapılacaq, berilecek cezanen alâqalı ve ilâhre. Endi Furqan dedik. Yani kene de baqıñız, añlayış ve Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmeknen alâqalı inkişaf etecek, etilecek içimizdeki qabiliyet. Ondan soñra, meselâ, daima oqulğan ayet, Ramazan ayınen alâqalı, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân der Allahu Taalâ. Yani o, Ramazan ayı öyle bir aydır ki, onda Quran-ı Kerim ciberilgendir ve o Quran-ı Kerim doğru yolnı kösterici ve doğrunen yañlışnı bir-birinen ayırt etici ya da musulmanlarğa ayırmağa yardımcı olacaq qılavuz, rehber bir kitaptır. Rehber olması içün ciberilgen bir kitaptır, dep buyurıla. Yani Furqan. Yutqan sözüni biz anda da köremiz. Daa başqa ayetler bardır, men çoqlaştırmağa istemeyim. Endi. Elbette ki, bir musulmannıñ Allahu Taalânıñ bu dünyada ki tasarrufları, tasarruf degen rasporejeniye, Allahu Taalânıñ tasarruflarını bu dünyada neni nasıl yapıp ettiklerini bir parça añlamağa tırışsa, onıñ em imanı qaviyleşe, em de bazı qorqulardan azat ola, yani qorqulardan qurtula. Peyğamber Efendimizniñ çoq hadis-i şerifleri bardır bunıñnen alâqalı. Meselâ, bir danesini hatırlayıq mında. Peyğamber Efendimiz böyle sahabelernen oturıp laf etkende, der ki, belli bir vaqıt kelecek, işte, duşmanlar musulmanlarnıñ üstüne böyle yığılacaq, böyle basqın yapacaq, ücüm etecek. Sahabeler soraylar, Ya Resulallah, o vaqıt musulmanlar azmı olacaq? Peyğamberimiz dey, Yoq, olar az olmaycaq, amma, az olmaycaq, amma, dey, içlerinde, yüreklerinde ölüm qorqusı ve dünya sevgisi biraz ziyadece olacaq, dep buyura. Onıñ içün zayıflıq meydanğa kelecek. Daa doğrusı, hadis-i şerifte şu şekilde aytıla, Musulmanlarda zayıflıq meydanğa kelecek. Sahabeler soray, Zayıflıq nedir, ne manadadır? Peyğamberimiz de buyura ki, ölüm qorqusı ve dünya sevgisi, dep buyura. Onıñ içün mesele, demek istegenim şey şu, mesele çoqluqta degil, yani kemmiyet deymiz, koliçestvoda degil, mesele keyfiyette, kaçestvodadadır, kaçestvo. İşte, Allahu Teala Quran-ı Kerimni endirmek ile bizim kaçestvomıznı insan olaraq yükselmege, qul olaraq yükseltmege tırışa. Ve kaçestvo ne vaqıt yüksele? Bizim aqlımızda ve yüregimizde, ruhumızda doğru añlayışlar ve doğru, güzel duyğular meydanğa kelgeni vaqıt, donatılğanı vaqıt. O vaqıt insan olaraq bizim kaçestvomız, elbette ki, yüksele ve biz üstümizge alğan vazifelerimizni, Elbette ki, yerine ketirmege daa ziyade malik olamız. Ve Allahu Taalânıñ yardımı da o nisbette bizge daa ziyade ola. Nur suresi 51, 58-nci ayetlerni endi oqup baqayıq. Estaizu billâh. İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'û ilâ-Allâhi ve rasûlihi liyahkuma beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Müminlerin, inanğan insanlarnıñ, olarnı Peyğamberge üküm soramaq içün davet etilgenleri vaqıt cevapları şu şekilde olur, Semi'na ve ata'na, işittik ve boysundıq. Ve ulâike humul muflihun, bunlar qurtulğan kişiler olurlar. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu, kim Allahu Taalâğa ve Peyğamberge itaat etse, ve yahşallâhe, qorqsa, Allahtan qorqsa, ve yettakhi, fe ulâike humul fâizûn, ve taqvalı olsa, olar qazanırlar, yani yutqan olurlar, muzaffer olurlar. Mında menim diqqatım çekken bir husus bar. Quran-ı Kerimde ve yahşallâhe, kim qorqsa, dep buyurıla, ve yettakhi, ve taqvalı olsa. Arapçanı bir parça bilgen añlar. Haşyetullah, Allahtan qorqmaq demek. Arapçada. Taqva sözü, kene, işte, aytqanım dayın, bogoboyaznennost olaraq tercüme etile. Amma bu, bu, bizim bu insannıñ bir şeyden qorqqanı dayın bir qorqu degildir. Taqva sözü, bu Allahu Taalâğa teren sayğı duyaraq onıñ emirlerine qarşı çıqmaqtan saqınmaq demektir. Onıñ içün taqva, Allahnıñ emirlerine qarşı çıquvdan saqınmaq Diye añlamaq kerekmiz taqvanı, taqvalı kişi. E, Allahu Taalânıñ emirlerini, emirlerine qarşı çıqmağa saqınsa bir kişi, demek ki, olarnı yerine ketirmege tırışa demektir. Yani Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege tırışa demektir. Taqva bu. Endi qorqu, qorqu. Allahu Taalânıñ azabından qorqaraq günah işlemege qorqmaq manasında, taqva ise Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmege tırışmaq demektir. Nur suresiniñ 51, 58-nci ayetleri arasını oquy edik ve 55-nci ayetke kelgenimizde Allahu Teala şu şekilde buyura, Vaadallahu-llezine amanu, Allahu Teala iman etkenlerge vaade etti. Minkum, içlerinden, yani iman etkenlerge vaade etti. Ve amilu's-salihati, ve yahşı, salih ameller işlegenlerge. Leyestehlifennekum fil ard, olarnı yer yüzüne halife qılacağını vaade etti. Yani belli bir üküm berecegine, ya da bir küç, quvet berecegine. Ya da olarnı küçlü, quvetli qılacağına vaade etti. Kemastahlefellezine min qablihim, ondan evelkilerni de böyle quvetli, sağlam qılğanıday. Ve leyumekkinenne lehum dinehum, ve olarnıñ dinlerini sağlamlaştıracağını, yani dinlerini raat yaşaycağı bir şartlar, şerait olarğa yaratacağını ve yaratacağına vaade etti. İrtıda lehum, yani razı olacağı dinlerini. Ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emna. Ve qorqudan soñ olarnı amanlıqqa çıqaracağına da vaade etti. Yani qorqu duyğularını amanlıq, tınçlıq, raatlıq duyğularına deñiştirecegine de vaade etti. Ya'buduneni lâ yüşrikûne bi şey'a. Allahu Teala buyura ki, soñunda, Maña ibadet etiñiz ve iç bir şeyni maña şerik qoşmañız. Ve men kefere ba'de zâlike fe ulâike humul fâsikûn. Kim de Allahu Tealâğa imandan vazgeçse yaki işançını coysa, ya da nankörlük yapsa, nankörlük, neblagodarnost, bilirsiñiz, nankörlük yapsa, farqlı suretlerde, ulâike humul fâsikûn, bunlar yoldan çıqqan kişilerdir. İşte, Allahu Tealâ bizlerge, musulmanlarğa küç, quvet, dinlerimizni raat yaşay, dinimizni raat yaşay bilecegimiz şerait, Qorqudan soñ eminlik ve raatlıq vaade ete, amma şartı Allahu Taalâğa ibadet ve iç bir şey oña şerik qoşmamaq, bu bir, ekincide, bütün bunlarnı berecegini vaade ettigi kişiler inanğan ve salih amel işlegenler. Salih. Yani tek men musulmanım demek yeterli degil, demek istegenim. Menim yüregim temiz demek yeterli degil, demek istegenim. Tek kelime-i şeadet ketirmek yeterli degil, demek istegenim. Bir de salih ameller, salih, pozitiv, yapıcı areketler. Ve elbette ki, ayetniñ devamında Allahu Teala, Ve ekamus-salate ve atuz-zekate ve atiur-rasule leallekum turhamun, Namaz qılıñız, oraz, zekât beriñiz ve Peyğamberge itaat etiñiz, Peyğamberniñ yolundan ayırılmañız, kitiñiz, bu şekilde yapsañız, sizge merhamet etilir, dep buyurıla. Yani salih, güzel, yahşı, ıslah etici areketlerniñ başında, elbette ki, namaz ve zekât kelmektedir. Islah da tüzeltmek demek, bozmaq demek degildir. İşte, yapıcı, pozitiv Böyle areketler, bu musulmannıñ çizgisi ve belkim onıñ kelecekte selâmetlikniñ bir garantiyasıdır. İşte, daa başta, kirişte aytqan sözlerimnen eger bir arağa ketirecek olsañız, şu ayet-i kerimelerde aytılğan şeylerni, selâmetlikke irişüvimiz, quvetli oluşımız bizim öz pozitsiyamız, yapqan işlerimiz, areketlerimiz, Allahu Taalânıñ dinini kütüvimizge bağlıdır. Allahu Teala bizlerni Özüñ dininden, Kitabından, Kitabını añlamaqtan ve ayatqa keçirmekten ayırmasın. Amin, ya Rabbi. Lillahi Teala Fatiha ve Salavat.